Negociante balong e área TB se preocupa com moeda centavos atos rua, lebih magdraun nela ia volin. Relaciona com informação na bema que fosse o CBCT ali no PNT ali com a moeda centavo atos rua falso nebe circula ona e reilaran a moço preocupação e público tamba moeda centavos atos rua nebe comunidade usa hodi sosasan e fatim balon lá e folen no negociante balon e mercado taibesi preocupa tamba sira atu volta osan centavos atos rua ba consumidor sira mas be consumidor sira la sim hoto Osana de na aro na amila sa makahalo. De mo holam na sa istado makahalo ko ami hakada sa abay loro na mo de heto no $2. Ne lasim ti am loro ba osana banebe. Malo sa mas losa lasim. Iya ne am ko bal bae ma maluk sir ma se ma lasim. Ne am halnu sa ma ko osana ba fal nebe. बोलते तो $2 ने एम लस्सी मुतो ना अंत ओसन ने से महल माई फेलेनी तंबा हम सिर के लाते ने तंबा ओसन ने कन और तम माने मेरे तो ना तम और माने देन ओसन $2 ने ये तो ना ने बे हम तू उजे ओसन है और तो बोलते रहते से एम लस्सी मुता तू लोरे बहोला रहते साम से एम लस्सी मुतो ना तो ओसन फालजो अंत ओसन से मतो हाल ओसन फालजो A preocupação hirakne negociante sira husu parte relevante hanesam BCT ali no parte segurança atu recolhe o san falso nebe circula ona no ne povo que liu negociante sira la beleza e vítima. A recomendação para BNCTL tem que identificar o autor sira nebe mak produz o san falso nia para captura lor processo legal. Uso ba BNCTL karik osane la valor ona e Timor sira tem que foto tu recolhe o tia $1 ruane depois só hira sira controla o tia kata que identifica ona osan falso ne ia dunia ona mak sira bele circula fele fali sira alo decisão circula fele fali se kari osan ida ne mak sira la recolha mak povo na fatin se vítima política sirania. Daudau nemos autoridade de segurança continua a investigação moeda falso, nebe continua circula e reilaran antes nemos Banco Central Timor-Leste recolhe moeda falso centavos limanolo, liu atos toloresin, equipa cobertura GMN.